podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso i podcast Rugby Cymru. Helo a chroeso i bodlediad rhif 2 gan y Wrap podcast Cymraeg. Fi, Carwyn Harris a Iestyn Thomas fan hyn. Ni wedi cyrraedd podlediad 2, Iestyn. Mae'n ma, ma, ma braf i fod yma. Ie, yeah, fel ti dweud, mae fe, ma fe braf, braf i fod yma. Um, ni, ni ddim yn ystyried fod llwnc dos dy fi, so ni touch and go am hyn, ond ni yma, pod rhif 2, a ie, yeah, edrych ymlaen unwaith eto. Ie, yeah, brawf, late fitness test, efe, brawf fitness hwyr i ti, a ti di, ti di paso fe dy flying colours fel cwbl o boys Cymru, efe? Wel, fi ddim yn siŵr amdano paso fe dy flying colours, ond falle risg, falle, falle bydd rhywbeth yn mynd o le ar ôl 20 munud, ond am nawr fi yma i, i ddechrau. O, fi ddim siŵr os mae fe gallu parhau. Unrhyw straeon 'da ti dros y penwythnos? Unrhyw beth diddorol ti wedi gwneud? Gweithio, lle o ti ar y penwythnos gweithio? Wel, oedd um, oedd Pontypridd ddim yn chwarae yn Indigo Prem, so ni wedi cael penwythnos bant a just gwylio'r gemau Cwpan y Byd. Wel, nos Wener, o'n i yn stadiwm Swansea, Swansea.com i gwylio Gweilch yn erbyn Caerdydd. Oedd, um, oedd dad yn, yn nago fi i, o laptop fi, herwydd oedd um, llawer o lle yn y press box, ond o'n i just, just yma'n gwylio fel cefnogwyr nos Wener, a o'n i'n mwynhau gêm dda. Ie, yeah, oedd, nes i wylio rhan o fe, i fod yn onest, o'n i wedi miso'r hanner gyntaf, cos ni'n gweithio ar gyfer radio, a wedyn nes i weld yr ail hanner, a chwarae teg, oedd rhyw ceisio wych, cais Theo Cabango eto yn sgori cais dda, mae fe wedi dechrau'r um, cyn dymor ar dan, yn dweud? Ie, yeah, odi, oedd, um, fi ffili cofio pwy a un o'r um, chwaraewyr Caerdydd yn un roi step ar Jack Walsh. Oedd e wedi gwneud y rediad, a wedyn fi credu am y cais am y hel, ond fel ti dweud, um, Cabango, unwaith eto, oedd e wedi wneud um, waith dda cyn yr ail gais yn y hanner cynta. A oedd, um, yeah, mae ma fe'n edrych yn really gloi yn, yn, yn person hefyd. Nid, nid jyst gwylio ar y teledu, chi'n edrych, ond fe, mewn, mewn person mae fe'n edrych yn gyflym iawn. Ie, yeah, mae ma, ma, ma fe'n edrych fel mynd i dechrau'r um, tymor ar dan, ond Gweilch enillodd, a o be, be nes i weid, weld oedd, dim lot o rheolaeth o'r Gweilch, byddwn ni ddim yn gweud, wel, wnaethon nhw ddim rheoli'r gêm yn dda, ond wnaethon nhw llwyddo cael y fuddugoliaeth, a mae hwnna'r peth pwysica. Falle, ti'n nath Caerdydd sgori cais hwyr a Theo, fel nes i sôn, a um, falle oedd y sgôr bach yn deg i Gaerdydd, o, wel, dim ond 2 bwynt ynddo fe, falle oedd yn fwy, fwy o fuddugoliaeth i'r Gweilch. Ti'n cytuno â hynny, neu ti'n meddwl oedd e bach fwy agos byth? Wel, ni, wel, yn y hanner cyntaf, ni'n meddwl oedd pac Gaerdydd yn edrych yn gryf iawn. Oedd Carew a Azarati yn nhw wedi rhoi um, bach o wers i Rhys Henry a Garen Phillips. A bydd siŵr o safbwynt y Gweilch, bydd y ddwy, ddwy hwnna, bydd nhw yn, yn cymryd llawer o'r, or gêm na. Oedd Rhys Henry wedi dod mlaen am ail waith a chwarae ar y prop pen rhydd, a oedd um, herwydd bach o sicrwydd yn y, yn y camp dy'r Gweilch, oedd cwpl o chwaraewyr wedi cwmpa allan yn y funud ola, fel Tom Botha, fi'n credu Owen Watkin hefyd. A oedd, um, ie, yeah, o'n, on i'n meddwl fod Caerdydd dy'r mantes yn y pac. Um, llinellau i ddwy dîm yn edrych fach yn sigledig. Oedd un ddim di mynd yn syth o gwbl a oedd y dyfarnwr wedi cario ymlaen 'da'r gêm. O'n i'n meddwl fyna di fel gêm cyn tymor i, i fod yn onest. O'n i'n meddwl, oh, maen nhw wedi, they've got away with that one. Ond, um, ond, ond ie, yeah, o'n i'n meddwl fod, um, i fod yn onest, fod gêm gyfartal yn un, um, un teg, herwydd oedd, oedd pethau oedd y Gweilch i wneud yn y, yn y, yn y, gyda'r cefnwyr yn, yn dda, ond o'n i'n meddwl fod y pac y, y Caerdydd yn, yn dda hefyd, so fel falle gêm gyfeillgar a, a, a pethau fel yna. Ni ddim yn siŵr beth yn digwydd os bydd e'n gêm yn y cynghrair, so fi credu bydd 28 pwynt yr un yn gêm, gêm dda ond, a teg. Ond fel ti'n dweud, y cic ar y ddiwedd gan Robson, fi'n credu, just yeah, y gwahaniaeth. Ie, yeah, mae ma fe'n edrych yn dalent yn ddiweddar. Wel, mae fe wedi dod nôl a mae fe'n rhedeg yr ymosod yn dda, ond fethodd e'r gic ola, wrth gwrs. Dyna'r amser i fethu cics yma, cyn y tymor i ddechrau. O ran y Gweilch, pwy serenodd i ti heb law am ffrind, un o ffrindiau ti? Wel, rhaid i fi roi Irie Morgan Moss, herwydd gêm cynta yn catre, Gweilch y Swansea.com, wedi dod ymlaen a sgori. Oce, okay. Mae fe'n cais bach yn lwcus, dy Caerdydd ennill y pêl a wedyn taflu fe ar y llawr a wedyn mae Moss yn just pigo lan a croesi. Oedd yn ongl dda dy fe, ddo, chwarae teg. Bod fe ongl dda, ie. Ie, oes, ond a cwpl o tackles wedi wneud hefyd yn pwerus a un o'r ffrindiau arall fi yn, sy'n sy mewn y sgwad a fe wedi troi at fi ar ôl y gêm a fe'n just nodo ei pen fel yna a ni'n meddwl, reit, ni'n gwybod mae Morgan Moss i wneud rhywbeth, ond ie, yeah, mae Harri Deaves, fe wedi edrych yn dda, fe'n chwarae fel 6, dy Tipuric, a fe'n braf iawn i gweld Tipuric nôl. O'n i'n meddwl fe wedi cael gêm dda, fe wedi gwneud job yn dda dy'r llinell pryd y fe ar y cae, a wedyn mae Deaves jyst i ado y cario, a fe'n, er fod Caerdydd i ennill yn y breakdown, oedd Deaves wedi dod mewn i ennill cwpl o pêl ei hunan. Wnaeth Rhys Henry wneud offload superb i creu cyfle yn y hanner cynta. Ond fel nas i dweud, oedd Carey di wneud job da arno fe yn y scrum. Ond maen nhw'n dweud fod y Gweilch fatha ddim yn wneud rhy gymaint yn ymosodol, ond ni gallu gweld snippets o hwnna. A Max Nagy a Jack Walsh, y ddwy nhw di mynd, di cael amser fel yn y crys 15. A wel, y Nagy di symud mewn i canolwr yn y cwarter ola. Fydd hwnna'n diddorol, ond ie, yeah, ond wedyn pryd nath Walsh dod mewn i 10, oedd e'n nôl yn wneud camgymeriadau really twp dy'r high ball. Just i yeah, fe'n syth ar ôl cico ddwy conversion a sgori cais ei hun, ond except for that, oedd e'n di chwarae dda. Ond, oh. Ie, yeah, fi'n eitha beirniadol o Jack Walsh, ond nath o chwarae'n dda, chwarae teg, yn y rhan fwyaf. Er, oedd dim lot o reolaeth 'da fe dros y gêm, ond gêm pre-season yw e, so chi'n deall hynny. Ond mae fe wastad yn ei camgymeriadau, dyna'r problem 'da fe. Ond, ie, yeah, fel nes i sôn, Max Nagy 30, mae hwnna'n diddorol, cos mae maint o fe, wrth gwrs, da Collins yn gadael, mae fe'n dda i'r Gweilch cael chwaraewyr sy'n gallu chwarae'n fwy na un safle. Mae George Mata Cymru, wrth gwrs, mae fe'n gallu chwarae yn y canol ac yn yr asgell. Mae Jack Walsh yn gallu cael, chwarae fel maswr a chefnwr. Sa'n moyn gweld Reuben Morgan Williams ar yr asgell to, sy'n gallu sgoi e o ran. A fi'n siŵr bod cefnogwyr y Gweilch yn cytuno â hynny, ond ie, yeah, o'n i'n meddwl oedd e'n perfformiad okay gyda ddwy dîm, a oedd e'n dda bod Gweilch wedi cael buddugoliaeth. Fi'n credu oedd e'n pwysig i nhw gael buddugoliaeth ar ôl colli wythnos diwetha yn erbyn y Dreigiau yn agos iawn, oherwydd os ti'n dechrau colli gemau agos, mae hwnna'n gallu bod yn rhywbeth sy'n digwydd pob wythnos, colli un gêm gan 1 bwynt, 2 bwynt, 3 bwynt. Wedyn, mae fe'n anodd iawn i ddysgu sut i ennill. Mae fe'n hawdd iawn, fel maen nhw'n gweud, winning becomes a habit. Well, losing hefyd. Mae colli'n gallu bod yn habit hefyd. A mae, so, mae'n bwysig iawn i'r Gweilch ennill. Am y gêm arall, oedd e bach fel return of the Steff Hughes, efe? Oedd Steff Hughes nôl yn chwarae yn y Scarlets, sgorodd e dwy gais. A, wel, Mae Scarlets ddim wedi cael dechreuad dda i'r cyn, cyn dymor, ydyn nhw? Na, mae wedi fod bach yn sigledig lawr, lawr, lawr y Scarlets, ond, um, ond ie, yeah, fel ni'n dweud, mae fe, dim ond gemau cyn tymor, a ni ddim yn siŵr fel, fel mae'r dwy, dwy tîm yn fel set o lan, oeddi, oeddi dweud pil falle wneud fwy o, fwy o waith chwitrwydd cyn mynd i De Affrica, neu mae fe'n falle fydd ddim rhoi llawer o pwyslais ar y ddwy gêm yma, o rhoi real focus ar y, y ddwy gêm sydd, sydd dod, er mae dechrau tymor nhw yn, yn tricky. Um, ond fel ti'n dweud... Mae hwnna ddim yn gweud holl stori, ydy? E? Tricky is an understatement, yma. O di, ni, ni ffili, ffili cofio'r gair, ond uh, just tricky sydd o'n reit i'r men, ond um, ond, ond ie, yeah, dwy gêm yn di Africa, happy new season fel maen nhw'n dweud, ond um, ond, ond ie, yeah, fel di dweud Steph Hughes, fi'n hoff iawn o ceisiau rhynggypiad. Oedd Dreigiau wedi sgori un wythnos diwetha, a maen nhw wedi sgori dau oh. dros y penwythnos. Jordan Williams hefyd i, i sgori un, a wedyn, so mae ma dal fel gêm uh, cyn tymor dy'r dwy tîm, so mae ne, dim neb really cymryd 3 pwynt, neu um, mae llawer o ciciau mynd i'r cornel neu falle tap. Fi, fi ddim wedi gweld y, y gêm yn, yn llawn, herwydd ddim, ddim stream fel nath y gêm Gweilch Caerdydd, ond, um, ond, ond yes, smon, i ddim gallu cymryd llawer allan o, o gemau hyn, ond mae, mae, falle mae'r Scarlets falle dechrau tu ôl, a nawr mae Har Kieran Hardy wedi symud ymlaen i'r uh, camp dy'r Cymru. Um, maen nhw ar y, y, y step uh, tu ôl unwaith eto, a nawr mae trip i De Africa dyn nhw. Ie, yeah, o'n i'n mynd i sôn am hwnna, maen nhw'n mynd i De Africa nawr, a o be fi'n gallu gweld, mae un mewn wrthyn nhw sy'n ffit ar gyfer y trip na o'r carfan um, cyfan yn cynnwys yr academy fyd, oherwydd Evan Jones nath arwyddo o RGC dros yr haf, mae fe fyna, ond mae Archie Hughes anaf, mae fi, mae Gareth Davies a, of course, fel nes i sôn, Kieran Hardy, Master Cymru. So, sa'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd fyna. Um, falle bod Scarlett yn gobeithio bydd uh, Cymru yn cwmpa mas yn y chwarteri a bydd Kieran Hardy wedi i wario nhw, ond um, yn, yn wir, mae fe'n ma fe mynd i bod yn anodd iawn iddyn nhw. Mae gen nhw gymaint o, o faswyr i ware, a ie, yeah, fel nes ti sôn amdano'r rhyngipiadau, mae hwnna'n ma nhw'n arwydd o cael bod nhw'n trio chwaraewyr newydd, trio patrymau newydd. Mae Jared Payne wedi dod mewn fel um, hyfforddwr ymosod, a hefyd mae maswyr newydd dych chi. Mae dati Iwan Lloyd, mae dati Charlie Titcombe, maen nhw'n newydd, so maen nhw'n mynd i wneud camgymeriadau, yn enwedig yn y cyn-dymor, a os ni'n bod yn onest, byddwn ni'n disgwyl weld yn ystod y tymor fyd. Mae'n mynd i fod yn anodd iawn. Oedd e'n siom i Scarlets wrth gwrs i golli ar um, 200 gap John Fox Davies, ond dwi'n siŵr mae fe'n mynd, fel, dyna pam ti ddim yn cael, wel, be di barn di? Dyle pre-season games cyfri ar gyfer capiau? Cos 200 gap pryd mae'r 200 yn game pre-season, mae fe ddim yn swnio'n gywir i fi, ond oedd e'n gweud taw cap cyntaf fe, oedd e'n erbyn Northampton nôl yn 2006 yn game pre-season fyd, so bynnag ti'n dweud ni. Fi'n credu mae clybiau i gyd uh, ffordd gwahanol, mae rai falle yn cymryd gemau mewn, mae rai ddim yn cyfri gemau yna. Wel, fel nhw wedi dweud yn stadiumsony.com nos Wener, mae tiprec ar gêm, um, fi'n anghofio'n gair competitive yn Cymraeg, ond mae fe de gêm 200 yn Galway, um, yn, yn fel competitive fixture. So, fi ddim yn siŵr fel mae, fel mae Gweilch yn, yn neud e, i fod, fod yn onest, ond falle ti'n rhoi fel player debut i rhywun yn pre-season, falle mae'r dadl yna o dweud, o, oh, mae fe dy cap cynta i'r tîm neu ranbarth. Ond, um, ond ie, yeah, mae fe, mae fe un i gallu dadleuo am trwy'r nos. Yeah. Mae, mae tîmoedd mor gwahanol, mae, mae rai yn dweud na, dim ond gemau cyngor neu, neu cwpan, a mae rai yn dweud, o oh, ie, yeah, ni roi gemau cyn tymor, fel falle roi caps allan. Mae, mae, mae hyd yn y dadlen yn y gemau um, rhyngwladol hefyd. So, ni'n cael rhai gemau sy'n yn rhoi capiau allan, a mae rhai gemau falle erbyn y Barbars, maen nhw, maen nhw ddim yn rhoi caps ma. So, ie, yeah, ni gallu, ni gallu trafod am hyn trwy'r nos, a fi, fi ddim siŵr os mae, mae llwnc fi gallu... Bydde llwnc fi ddim yn hapus dy fi os, os, os ni yn. Na, na, o'n i, fi'n gwybod, a os ti'n edrych nôl yn amser, wrth gwrs, mae nôl y 70au, oedd gymaint o gemau o'n nhw wedi chwarae, oedd dim wedi cyfri Phil Bennett ac yn y blaen. Ond um, gair am John Fox, wnaethon ni ddim sôn amdano fe wythnos diwetha, so man a man, be, oedd e'n sôn bod ei gap gynta oedd gêm dath Stephen Jones nôl i wario i Scarlets ar ôl fynd mas i Claremont, fel nath John Fox wrth gwrs. Um, a oedd Dwayne Peel yn wario mewn o'r fel captain, oedd Vernon Cooper, oedd Easterby, a oedd Ken Owens yn neud yn cael y gêm gyntaf fyd. Be, be mae'n dangos yn beth sy'n chwaraewyr ma sydd wedi chwarae 12 flwyddyn mae John Fox wedi chwarae nawr. A mae hwnna'n anhygoel. Chwarae teg iddo fe, mae angen troi clod. Ond oedd e'n gweud oedd e'n chwarae yn erbyn bois fel um, Steve Thompson, Ben Cohen a Carlos Spencer i Northampton. A mae hwnna'n dangos pa mor fawr mae'r gêm di newid a lle mae John Fox yn dyfarn di o ran chwaraewyr gorau neu canolwyr gorau, gorau Cymru? Fe reit ar y begwn? Mae fe'n agos. Mae, ni'n gallu dadleuo amdano gemau chwaraewyr Cymru, ble maen nhw yn, yn y, fel rhyw list am, am oesoedd. Mae, mae, mae llawer o nhw, ond um, odi, ie, yeah, mae, mae John Fox rhywle lan e. Um, fel, fel ti'n dweud, mae'r gêm di newid trwy gymaint. Mae fel clod iddo fe i, i, wneud, i aros mwy ffit. A mae'r pethau mae fe wedi wneud dros, dros ei yrfa, mae fe'n wych, cymryd, ennill llawer o campiau llawn de Cymru, wedi chwarae mewn gemau fawr iawn yn y Cwpan y Byd, mae wedi ennill Man of the Series y Llewod yn Zeland Newydd, a mae, mae ddim llawer o chwaraewyr gallu dweud o'na amdano, amdano hunan nhw, yn no. ymwneud os maen nhw'n dod o'r Llewod. Ond, um, ond ie, yeah, mae, mae, mae John Fox, mae, mae fe lan na, yn gymwys, ond um, ond ie, yeah, mae, mae fe'n braf iawn i weld e gael ei, ei 200. Yn i'n meddwl, fi credu yn i yn y stadiwm pryd iddi cael ei canfed cap ryngwladol yn erbyn Ffrainc flwyddyn yn ôl. Um, ar y gêm ar y nos Wener, fe oedd Ffrainc di uh, ennill. Yeah. So, so, so yeah, smo, mae fe'n chwaraewyr gwych. A mae ma, ma fe'n heiddi'r clod o, o gael 200 a gobeithio mae fe gallu chwarae mwy, mwy o gemau i, i, i ranbarth. Ie, yeah, oedd e'n oedd e'n cymryd y mic bach oedd e'n gweud, oedd e'n, felly byddwn ni'n nôl am y 300, sa'n gweld hwnni falle, ond uh, oedd e'n sôn fod e'n gobeithio bydd e'n brawd e'n cadw e, cadw e ar Scarlets gan fod uh, Head of Recruitment yn gen i yw teitl uh, James Davies nawr. Uh, newn ni symud ymlaen o'r rhanbarthau fe a sôn am Gymru, gan dy fod i wedi sôn bach amdano Cymru fyna. Be nes di o Cymru Georgia? Neu ti moyn dechrau dy Cymru Georgia, neu ti moyn sôn am y gêm fwyaf o'r penwythnos? A ti'n gwybod be oedd hwnna? Oherwydd, wel, mae rai olwyr Portugal yn, uh, yn mynd i fod mewn demand, fel maen nhw'n dweud, uh, llawer o clybiau. Ond uh, fi credu nael um, dechrau dy Cymru a uh, Georgia, er, er fod y, y gêm Fiji Portugal yn, yn un briliant, uh, falle nawn ni dechrau tyd, uh, gêm Cymru. A, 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 dyna beth fi eisiau Gatland wneud uh, cyn mynd, cyn mynd mewn i'r cwarteri. Um, ie, yeah, cwpl o pethau wedi mynd yn sigledig, yn enwedig yn yr ail, dechrau'r ail hanner, pryd oedd Georgia wedi ymuno, ymuno nôl mewn i'r gêm, a ni'n meddwl, reit, mae hwn yn mynd i fod uh, rhywbeth fel blwyddyn diwetha, a ni cofio hwnna'n dda iawn herwydd ni yn y press box, ond um, ond, ond ie, yeah, nath uh, Cymru dda, well, Louis Rees-Zammit yn dda i, um, i ymosod nôl, a fe wedi sgori hat-trick fel, fel fflach, a um, ar, ar, ar y diwedd mae fe'n perfformiad dda i Cymru, ond roedd y degau fel oedd y gêm yn cwmpo i ffwrdd fel nath ni weld yn erbyn Fiji, ni ddim wedi weld yn erbyn Australia, ond um, ond ie, yeah, falle am fod rai adegau fod nhw jyst cwmpo allan o'r lefel uwch na. Ond, um, ond ie, yeah, ar, ar cyfan mae fe'n perfformiad dda, mae 5 pwynt dyn nhw, mae'r pwynt bonus na. A nawr maen nhw'n gallu edrych ymlaen at y gêm yn erbyn y Ariannin prynhawn dydd Sadwrn. Ie, yeah, oedd y gêm fel rhyw fath o... Oedd e, e mynd... Oedd e 10 munud cyntaf, oedd Sam Costello yn edrych bach yn sigledig, fel byddech chi'n disgwyl o gael dal o lan 5 munud cyn kick-off bron o bod, so oherwydd yn anffodus anaf eto i Gareth Anscombe, a ni mor drist i weld hynny ar, yn enwedig ar ôl gweld y VT anhygoel nath e gyda ei, ei deulu fe cyn kick-off. Um, wedyn, mae dy ti 20 munud lle nath Cymru llwyr reoli, ond yn wych. A, a chwarae teg, nath Cymru chwarae'n rili really dda. Y pas gan, um, gan Costello i, i, i gais Liam Williams. Um, cais hefyd i Thomas Francis, mae hwnna, wel, mae, mae tri dy fe nawr i Gymru, o'n i'n syni bod gymaint o fe, mae hwnna'n eitha dda am prop pen tyn. Um, a wedyn, nath nhw rhoi cyfle i, i Georgia dod nôl yn y gêm. Fi'n credu dyle George wneud yn well yn byti cais cyntaf Georgia, dyle fe taclo'n well. A wedyn, ti'n disgwyl, oce, okay, na, 17.7 oedd ar, ar yr hanner. O'n i'n disgwyl yr ail hanner, bydde Cymru'n pigo lan y momentum to, nhw'n pigo lan y dwyster, bydden nhw nôl ati. Mae Cymru'n sgori cais cynnar trwy rhyngipiad Louis Rees-Zammit. A wedyn, maen nhw ddim yn ware yn beth 15 munud. Am 15 munud ar ôl hynny, nath Cymru llwyr... O'n nhw ddim yn y gêm o gwbl. A mae Niniashvili yn sgori cais gwych, yn rhoi ffend gwych ar Gareth Davies. A o, o, o ti'n pryderu ar y pwynt na, Iestyn? Rhaid i mi gyfaddau, ni ddim quite yn pryderu bod ni'n mynd i colli'r gêm, ond oedd e, oedd e ddim yn berfformiad dda ar y foment na, oedd e? Ie, yeah, ni'n meddwl falle os, os oedd George wedi sgwrdd cais arall yn, yn gloi iawn ar ôl Niniashvili, falle fod bach mwy o pryder wedi dod mewn. Ond um, o'n i'n meddwl fod y, fod y, y scrap rhwng Basham a Niniashvili, oedd hwnna wedi troi y gêm yn, yn hollol, oedd, oedd y gêm wedi newid yn, yn syth. Er fod oedd, oedd Cymru wedi colli Basham i Caerlun Felen, oedd George wedi colli Niniashvili, a oedd e'n wedi chwarae really dda ar y penwythnos, a oedd, um, oedd e'n dangerous i'r amddiffyn Cymru yn, yn hollol. A wedyn mae un llai yn y cefn, a wedyn mae, mae Zammit a Liam Williams yn, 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 yn cyfuno i, i, i wneud y, y chip kick na. A wedyn, um, a wedyn ie, yeah, mae, mae Cymru wedyn dy, dy bach mwy o foothold yn y gêm, a, a ni'n meddwl, fel mae hynna wedi digwydd. A wedyn, ti gweld pryd mae'r fainc i gyd yn ymuno mewn dy'r scrap, a, a wedyn um, mae'r mae gêm di newid. Ie, yeah, oedd e, collon nhw chwaraeo'r gorau nhw, os ni'n fod yn teg, Niniashvili, mae fe yn sicr lan na i un o'r goreuon nhw, a wnaethon nhw golli fe yn, yn ymosodol, wrth gwrs, y rhan fwyaf, ond hefyd yn amddiffynnol. Sorry, fi wedi colli, gollwng pen, fi'n ffidlan yn ffwrdd. Um, wnaethon nhw golli fe yn ymosodol, ond hefyd yn amddiffynnol, a fel nes i sôn, oedd fwy o le, so y cais, y, y trydydd cais mae Lewis Rees-Zammit yn sgori, mae hwnna ddim yn cael ei sgori os mae'n Niniashvili ar y ca. A mae fe'n, oedd e, fi'n credu, oedd yn haws i Gymru ware heb Basham, na oedd e Georgia ware heb Niniashvili, oherwydd oedd y gêm yn agor i fyny, oedd fwy o lle ar y ca, oedd, oedd y tri ôl, oedd y pendulum na wedi torri, a nath Cymru cymryd mantais o na chwarae teg, sgorio ni cais ceisiau dda, oedd cais George North yn dda, oedd cais, uh, well, fel nes i, wnaethon ni sôn, chip kick Liam Williams ar gyfer Lewis Rees-Zammit, oedd hwnna'n dda, a Zammit, mae gymaint o gyflymdra dy fe, unwaith mae fe'n cael cyfle, mae fe'n mynd i sgori ceisio fel na. Um, ond i fi, oh, yn gyfan gwbl, oedd e'n berfformiad dda, very much job done. Oedd e ddim perfformiad gorau, oedd camgymeriadau ac yn y blaen, ond o feddwl oedd Cymru'n Cymru sicr o'r chwarteri a dim ond ar angen pwynt, os chi'n cymharu perfformiad Cymru gyda perfformiad Lloegr neu perfformiad Fiji, oedd yn sefyllfa tebyg neu'r un peth, ni'n lot well yn dwn ni? Rhaid gweud. Odi ie, mae ma fe'n ma fe ddangos faint, faint mae pethau gallu newid mor gyflym. Dy'r chwaraewyr i gyd gyda'n gilydd. Mae Gatland i gael y chwaraewyr yma am llawer o fisoedd nawr. A ble o'n ni 6 mis yn ôl yn y chwe gwlad, a ble ni yn nawr, mae'r ma lefelau di newid yn gyfan gwbl. Ond, um, ond ie, yeah, i gymharu â Lloegr a Fiji, wel, gêm Lloegr yn diddorol iawn. O'n i, o'n i, wel, o'n i really eisiau gweld beth oedd yn mynd i digwydd os oedd Samoa wedi sgori yn y diwedd, ond oedd Danny Care di newid hwnna yn, yn llwyr, a wedyn, wedyn o'n i'n meddwl fod y, y gêm Fiji Portugal yn mynd i fod yn bach yn gyffroes, ni'n meddwl Portugal yn mynd i, mynd i chwarae a, am ryw hanner, falle 60 munud, falle bod nhw'n cwmpo allan o cwmpo allan a wedyn mynd fwy flinedig tuag at y diwedd, ond, ond na, Rodrigo Marte a'r gang yn um, dod mewn a, a yn neud un o'r siocau y tournament hyd yn hyn, am uh, falle un o'r sioc y tournament i gyd. All right, yeah. mae dydy Japan yn bydd i De Africa, mae hwnna uwch ben popeth, ond mae, mae Portugal bydd i Fiji, yn enwedig fel nath Fiji chwarae trwy gydol y, y cyfres ar y foment, mae hwnna'n falle tom pip, tom, pum, pumed neu, neu fwy yn y, yn, well, yn, yn y categori shocks, shocks yn y cwpan y byd. Ie, yeah, ni'n mynd i trio meddwl am rhai fwy. Mae ti, wrth gwrs, Cymru'n colli Samoa a Cymru'n colli Fiji. Um, mae dy ti Iwerddon yn colli Japan, felly, fyd? Yn ôl yn 2019? Oedd e'n sioc i ddechrau, fi'n credu. Ie, yeah, herwydd nath Iwerddon roi neis at roi jobyn ar yr Alban yn y gêm cynta. Ie. Yeah. Bod yn dweud, o, nhw'n ffain nawr, bod nhw'n top o'r grŵp, ond nhw ddim. Mae Japan di, nhw Japan wedi troi lan ar y dydd yna, wedyn nhw wedi bydd i Alban yn top o'r grŵp wedyn. Ie. Yeah. Ond heb am ni, mae dy ti Uruguay 4 mlynedd yn ôl yn erbyn Fiji, oedd hwnna'n sioc fawr fyd. Ond fel ti'n sôn, fi'n credu, o'n i'n sôn um, nos Sadwrn, o'n i fel, dim, dim sioc di bod yn y cwpan y byd mor belled. Allet ti wedi gweud cym, um, Fiji'n curo Australia, os ti'n meddwl bod hwnna'n sioc. Um, ond o'n i ddim, i fod yn onest, os, os ti'n edrych ar ffordd nhw ware, oedd yn edrych oedd hwnna, oedd siawns go dda o hwnna'n digwydd. Um, a wedyn, o'n i fel, wel, dim sioc di bod. A wedyn mae, mae Portugal, oedd yr canlyniad gorau fi'n credu i bawb oedd yn neutral. Wrth gwrs, ddim cefnogwyr Australia, ond i bawb arall, oedd, oedd Fiji drwyddo i'r chwarteri a oedd Portugal wedi cael ei buddugoliaeth cyntaf a llwyr heiddi fe. Fi wedi sôn am um, Marta fanna, ond Storti, Martins, Marx, oedd e'n wych fyd. Um, Sa'n siŵr, siŵr i uh, gweud y... Be yw enw bachwr um, to? Tajed? Taj, ie, yeah, sa'n siŵr am, am y... Siwn i'n gweud e, ond... Um, ie, yeah, oedd e'n wych fyd, a mae ma, ma fe'n gwneud cyfweliad anhygoel ar ôl ymddeol gyda'i blant e ar ôl y gêm. Oedd gymaint o berfformiadau dda gan Portugal, um, a oedd Fiji, o'n nhw'n chwarae fel tîm oedd yn disgwyl ennill, o'n nhw'n cico i'r gornel llawer, ti'n cymharu ar ffordd nath nhw ware yn erbyn Australia lle o'n nhw'n cico'r pwyntio trwy amser, a Portugal lle o'n nhw'n cico i'r gornel trwy amser. Mae fe'n amlwg be o'n nhw'n meddwl o'r gwrthwynebwyr. Um, ond chwarae teg i Portugal, o'n nhw'n wych. A llwyr heidd i buddugol... O'n nhw'n llwyr heidd i buddugoliaeth yn y tournament, ond yn y gêm na yn enwedig, o'n nhw'n llwyr heidd i'r buddugoliaeth. Ie, yeah, odi, nhw'n anlwcus tu hwnt yn erbyn uh, Georgia, dy'r cic hwyr ddim wedi mynd uh, trwyddo. Ond mae fe'n diddorol, dy Fiji wedi cael y sioc fawr yn 2007, a wedyn y ddwy sioc diwetha ni wedi cael yn Cwpan y Byd, maen nhw wedi fod ar y canlyniad anghywir. So, ne, fi'n credu ddim llawer di, di roi um, Uruguay chance i bydd nhw yn 2019 yn nhw, yn nhw wedi. A wedyn eto nos, nos Sul fel neb, ddim llawer di roi Portugal chance. Fi'n credu llawer di dweud fod Portugal mynd i roi nhw gêm am ryw awr 70 munud, ond felly bydd Fiji yn, yn gwneud rhy pwerus i nhw, ond unwaith eto mae Portugal di, di wneud trwyddo. Fi credu pryd nath Marx uh, cico'r um, trosiad, fi credu mae pawb sydd yn neutral yn moyn y sgôr i just gorffen fyna. Fi credu pawb eisiau fod y cloc di droi'n goch cwpl o munudau yn gynnar a just y gêm yn ennill fyna, herwydd oedd e'n oedd e'n moment special iawn a oedd y ymateb i'r chwaraewyr a'r, a'r, a'r pobl bant o'r ca yn, yn, yn gret hefyd a pob, pob clod i nhw, nhw'n nhw brilliant. Ie, yeah, os y ti'n um, wel, os wyt ti'n hyfforddwr i dîm, un o dîm y rhanbarthau Cymru, pwy bydde ti'n arwyddo o dîm Portugal? Pwy bydde enw cyntaf bydde ti'n rhoi, reit, mae checkbook ar, ar, ar agor 'da ti, ti'n ti gallu arwyddo unrhyw un. O, oh, na'n nice. Ni ddim wedi cael hwnna am llawer o fynyddoedd rhanbarthau, ond um, er fod y, mae, mae pawb yn sôn amdano fel uh, Marta a'r chwaraewyr yn y, yn y cefn, uh, Nicolas Martins, yeah. fi credu fe, os, os ni pigo un, un ymuno o'r ranbarthau, bydd rhaid i fe fod yn dde, ond fi, fi, os, os mae dy fe'r agent really dda, fi'n siŵr mae rhywun yn Ffrainc yn mynd i pigo fe lan, herwydd mae llawer o chwaraewyr yna yn chwarae yn y Pro D2 neu National 1, trydydd uh, tier yn Ffrainc, a, a fi'n siŵr mae'r clybiau top 14 yn mynd i, mynd i cael cwpl o, o chwaraewyr fel yna. Dylen nhw, cos mae, ma Martins yn wych. Mae fe, ma, y ffordd fi'n gallu gymharu fe, mae fe fel uh, Shingler, yn y ffordd mae'n ware, o weid, mae fe'n wych yn amddiffynnol yn y llinell, Um, a mae fe'n gyflym, mae fe mor gyflym, a rhywun, sa'n gwybod faint mae fe'n ware nawr, ond ar y fantasy app mae fe'n ail reng, ond wel, mae'r fantasy app ddim wastad yn gywir, fel ni'n gweud gyda y Ffacatava, ni'n siŵr am gais e mewn bach, fi'n siŵr. Ond mae mae ma Martins, mae gymaint o allu dy fe. Oce, okay, ie, yeah, mae fe'n taflu offload sydd ddim wastad yn gweithio. Mae weithiau nhw'n mynd i fynd llawr, weithiau maen nhw'n mynd ymlaen. Ond mae fe'n trial pethau trwy amser a mae fe'n chwaraewr mor dda i wylio a hefyd sy'n rhoi gwaith mewn yn amddiffynnol ac yn, yn, yn y llinell ymosodol ac amddiffynnol. Yn sicr byddwn ni'n edrych i arwyddo fe, cos mae fe'n chwaraewr anhygoel iawn. Um, gan fod fi wedi sôn amdano fe, ti'n moyn sôn am falle cais y tournament mor belled? Wel, ni jyst moyn dweud oedd Martins yn fantasy cheat code fel maen nhw'n dweud. Ail reng, ond fe gallu chwarae fel, um, fel yn y reng ôl. O'n i'n meddwl, right, o, oh, mae fe mewn. Ond, ie, uh, yeah, mae'r ma dadleuon arall sydd wedi fod y fantasy oedd um, Amato Fakatava yn canolwr, er fod e yn, yn yr ail reng. Ond ar ôl y penwythnos, ni'n gallu gweld pam mae'r fantasy di wneud y camgymeriad hwnna anyways. A mae fe'n ma, ma fe cais anhygoel, os chi ddim wedi gweld e, mae fe, wel, o'n i'n mynd i dweud, mae fe'n siŵr wedi bod ar y trydan, ond, wel, World Rugby dy, dy yeah. ideas, ond um, yeah, yeah. mae fe'n gwaith, mae fe'n gwaith gwych i ddechrau dy Michael Leitch, mae fe, mae fe tynnu mewn cwpl o amddiffynwyr a wedyn popio fe mas, a ni'n meddwl, reit, beth, beth mae Fakatava yn gwneud? Ni'n gwybod mae fe'n goloi, ni fi gweld e yn erbyn yn y gemau gemau pŵl yn erbyn Chile i fod, y, fod yn enghraifft, a wedyn mae fe just wneud ei, uh, wneud ei break, a ni'n meddwl, reit. Ie, yeah, mae'n curo Montoya ar y, ar y mas yeah. mas ydw, ie. Mae'n curo Montoya, a ni'n meddwl, reit, os mae'n gallu cico hyn, falle bod e'n gais. A ni'n gweld llawer o weithiau dy flaenwyr, os maen nhw'n cico, mae rai weithiau mae fe'n yn dda, mae Justin Tipuric di wneud esiampl. Fi'n gwybod o'n ti'n mynd sôn am Tipuric. Mae Taja di wneud esiampl dda nos Sul dy'r um, clearance kick na. Ond os, os mae fe, os mae fe'n bounce bounce lan, a o'r gweld y, y kick yn dechrau, fel, right, o oh, na, mae wedi cico hyn allan ar y ffwl, a ni'n meddwl, right, that's not good. Ond mae fe drifto nôl mewn, a wedyn mae'r bounce yn wych. Mae fe just pigo fe lan, wneud step tu fewn, a wedyn, ni'n meddwl, wel, mae fe wedi sgori. A ni'n meddwl, fi ddim siŵr fi wedi gweld Ail Ren wneud yna ymlaen. Fi wedi gweld... Na. Fe, fe wedi jyst i sôn amdano Tipuric, fi wedi gweld Tipuric wneud yna i Gweilch yn erbyn Newcastle llawer o flynyddoedd yn ôl, credu 2016 nawr, ond um, fi, fi ddim siŵr fi wedi gweld fi wedi gweld unrhyw un fel yna. Chwaraewyr Gweilch arall oedd, oedd hoff iawn o Chip and Chase oedd Scott Otten. Oedd wedi cael trafodiad am ryw reswm, oedd just cico'r bel lawr y ca a just chaso fe. Ond fi ddim wedi... Ond oedd e fyth di sgoro cais allan fe, so mae Fakatava yn haeddu clod, herwydd mae fe'n ma fe cais wych. Ie, yeah, fi'n trio meddwl, wrth gwrs, mae Tadhg Beirne yn licio cico'r bel, a mae'n gallu cico fe yn eitha dda, fel nes i weld, um, Credu oedd e'n 50-22 cyn 50-22 yn reol, oedd e? Cwpl o flynyddoedd yn ôl yn erbyn Harlequins, fi'n siŵr. Ond, a mae fe'n gallu sgorio cais i weithio, ond sa i wedi gweld e mor belled yn neud chip and chase. Ond ie, yeah, fel sôn, i fi cais y tournament mor belled, a yn eitha y pwynt amlwg yn be mae'r tournament i bod. Mae wedi bod y tîmoedd ail tier, fel maen nhw'n sôn amdano nhw, maen nhw wedi chwarae'n dda. Oce, okay, mae Japan ddim cystal yn nhw'n 4 mlynedd yn ôl, ond o le o'n nhw mis, 2 fis cyn y tournament, o'n i'n disgwyl i nhw gael chwalad gan y cwpl o dimoedd, a o'n nhw'n dda, o'n nhw'n gystadleuol yn erbyn Lloegr, a o'n nhw'n disgwyl i fod bach yn well yn erbyn Ariannin, felly felly gwthio nhw fach fwy, ond nath nhw gwthio nhw, a nath Ariannin ware'n dda iawn, chwarae teg i Ariannin tuag at diwedd y gêm. Ti'n sôn am, ni wedi sôn am Portugal, ni wedi sôn am Fiji, tîmoedd eraill sydd wedi chwarae'n dda fyd, fi joio watcho Chile heb nhw gael llawer o lwyddiant fel pe bai. Mae ambell dîm heb ware mor dda byddwn ni'n disgwyl. Fe gyda Romania rhan fwy o'r amser er wnaethon nhw perfformio'n eitha dda yn yr i dechrau'r ail hanner, diwedd y hanner cyntaf yn erbyn Tonga, wnaethon nhw ware'n eitha dda. A Uruguay, maen nhw wedi chwarae'n eitha dda. Ond, yeah, fi wedi joio'r pool stages, nawr ni mlaen i'r, wel, rhan bwysica o'r tournament beth byddai, yr gemau chwarteri a wedyn yr haneri ac yn y blaen. Wnawn ni sôn am Cymru a Ariannin yma, a wnaethon ni sôn wythnos ddiwetha, bydde well dy ni Japan. Be nes di o Ariannin? Cos wnaethon nhw, wel, wnaethon nhw ddim chwalu Japan, ond wnaethon nhw brofi pwynt yn erbyn Japan, wnaethon nhw? Ie, yeah, nhw wedi mynd i wneud y job, a oedd cwpl o weithiau nhw wedi really wneud pethau dda fel y cais dy'r Boffelli tua'r diwedd y set play allan o'r scrum, a ni'n meddwl, reit, mae nhw dechrau clico, a mae hwnna'n bach yn poenus, ond wel, fel nhw wedi dechrau'r tournament yn erbyn Lloegr, nhw'n warthus, y Ford i cico popeth, ond yr Ariannin, nhw yn warthus. Na, fi'n gwbl cytuno, o'n i'n warthus, cos dyna beth byddwn ni'n gweud. Ie, yeah, ond fi credu er fod mae'r pool stages i symud ymlaen, fi credu maen nhw wedi dod mwy well. Nicolas Sanchez yn erbyn Chile, oedd wedi chwarae really dda, wedyn mae fe'n rhoi Carreras nôl mewn yn y gêm fawr yn erbyn Japan, falle pobl yn dweud, oh, falle fod yna ddim yn y penderfyniad cywir. Ond ie, yeah, oedd e yn yr diwedd y dydd, herwydd maen nhw wedi ennill, maen nhw'n trwyddo. A mae Cheika wedi dechrau mind games e yn barod, dweud maen nhw yn underdogs. So, mae fe'n mynd i fod yn diddorol. Fi'n siŵr mae Gatland mynd i dod nôl yn y rhywbeth, ond mae Cheika wedi dechrau fe'n barod. Ie, yeah, mae fe'n gywir. Mae nhw'n underdogs. Ond lle mae Ariannin yn gallu brifo Cymru, ti'n meddwl? Ife'r chwaraewyr mawr yn y pac, ti'n gwybod, bois fel Matera, bois fel Gonzalez sy'n ware'n dda iawn, Cremer, mae fe'n enfawr yn y reng ôl, a yn wedig sefyllfa Cymru, wnawn ni sôn am hwnna mewn bach, ond da sefyllfa Cymru mae hwnna'n mynd i fod yn bryder. Neu ife Carreras yn deg a Carreras arall ar yr asgell? Wel, ni ddim siŵr beth sy'n digwydd ym Matera herwydd ei anaf. Fi ddim wedi clywed unrhyw beth, ond fi credu mae dal dydd neu ddau cyn mae hynna'n mynd i dod allan, fi'n meddwl, o weld faint mor hir mae'r anaf. So, ond i'n meddwl Cremer wedi chwarae dda. Oedd wedi gwneud un turnover wych yn y hanner cyntaf. A wedyn, mae Thomas Gallo, fi'n Oh, yeah. fan enfawr o Thomas Gallo. Falle mae fe ddim wedi cael yr impact, mae fe dyma dyfe dy Benetton yn y URC, ond mae fe'n dal yn pryderu fi oherwydd mae fe gallu gwneud pethau yna. Mae wedi sgori dwy gais yn erbyn y Scarlets. Credu tymor diwethaf neu'r tymor cyn. Mae fe yn dda iawn, mae Montoya, mae llawer o profiad y fe. A wedyn, tu ôl mae Betro, mae cefnogwyr y Dreigiau gyd yn gwybod amdano Gonzalo Bertranou. A wedyn, rhaid i'n sôn am y ddwy Carreras, mae'r un yr asgell di sgori hat-trick, so mae fe mewn form dda. Oedd Chocobares di sgori cais cyntaf fe. i'r Pumas ar y ddechrau'r gêm. O'n i ddim yn siŵr, o'n i ddim yn gwybod hynna, oherwydd o'n i jyst meddwl fod wedi sgori, ond fe ddim. A wedyn mae Boffelli dydy wedyn, so mae'r disgyblaeth Cymru eisiau fod yn bwysig, fi credu ni wedi dweud yn wythnos diwetha, ond ond ie, yeah, os ni'n rhoi unrhyw cic-gosb tua 50, falle 60 dy Boffelli, mae fe'n mynd i, mae fe'n mynd i brifo ni, oherwydd mae fe jyst mynd i dweud wrth dyfarnwr, a ni'n mynd i cymryd y 3 pwynt, a bydd Boffelli yn eitha agos, neu mae fe'n mynd i cico'r pwyntiau. So, bydd disgyblaeth yn bwysig iawn i Cymru, ond mae dal profiad, a mae dal cwpl o threats, maen nhw'n dweud, dy'r Ariannin. Ie, yeah, mae pob fath o gico mynd i fod yn bwysig, oherwydd maen nhw mor alluog dan y bêl uchel fyd. Boffelli, mae fe'n dda iawn, o, mae enw fe wedi mynd o'n pennu nawr y cefnwr i Ariannin. Malia. Malia, diolch. Juan Cruz Malia. Mae fe'n ma fe wych dan y bêl uchel, a oedd e'n gath ei berfformiad dda iawn yn erbyn Japan, o'n i'n meddwl. A wedyn, yn y canol, maen nhw'n eitha solid. Maen nhw ddim yn mynd i, er wnaeth nhw sgori cais wych ar y penwythnos, ond fel arfer, maen nhw'n eitha solid yn trafod, maen nhw ddim fel Fiji yn gallu rhedeg trwyddo ti trwy amser. Ie, yeah, mae cwpl o bryderon 'da fi 'da nhw, ond fi wedi sôn amdano fe bach. Un sy'n yn pryderu fi yw maint y rheng ôl 'na, yn enwedig o feddwl bod Cymru wedi colli un o chwaraewyr gorau nhw yn Faletau, a be yw dy deimlad di yn beth i hynny o feddwl bod, wel, oedd e'n 66 munud ar y cloc, dyle Faletau darfod ar y ca? Wel, oedd Gatland wedi gwneud pwynt o hyn ar dechrau'r tournament, herwydd fe ddim wedi gwneud llawer yn y campiau, fe ddim wedi chwarae unrhyw gemau yn y haf. So, fi credu oedd angen cwpl o gemau i Faletau, fel maen nhw'n dweud, match fitness. A wedyn, ond on, mae'r ma dadle yn mynd i fod yna, beth bynnag, os fe wedi cael ei anafu yn y munud cynta neu'r munud ola, mae llawer yn dweud, "O, dyle Faletau chwarae." O'n i'n meddwl fi eisiau fe aros mlaen. Y fwyaf o amser fe gallu cael yr ca, ni gwybod beth mae fe fel pryd mae fe ar y lefel uwch na. Ond, ie, yeah, mae fe'n really, really anffodus. Torri braich e. Yn enwedig, dim ond llai o amser gyda fe rôl. Wedyn, mae'r ffocws wedyn ar yr Ariannin ar y gemau knockout. So, er fod ti'n gallu dweud, "O, dyle roi Basham ar o falle newid yr reng ôl," ond o fi ddim yn siŵr falle bod mwy o game time o dan Faletau bydde'n well. Yn ffodus, mae di wneud anaf i na, mae fe'n anlwcus iawn. O'n i'n gwrando i Radio Cymru, oedd gen i 55 munud ar y cloc, mae Nicky Robertson yn gweud dyle Faletau dod bant. A o'n i'n cytuno so, ar yr amser, a 10 munud wedyn, mae Faletau'n So mae Nicky Robertson yr bai. Wel, os ti'n moyn rhoi bai arno fe, roi'r, put in the knockers on it, fel maen nhw'n gweud yn Saesneg, efe. Ond na, ie, yeah, yn union. Ond, na, o'n i'n credu, oh, fi yn cytuno, fi'n credu dyle fe wedi dod bant o'r ca. A fi'n gwybod maen nhw'n Harry hindsight ac yn y blaen ac yn y blaen, ond dim angen e chwarae reit i. Dim angen. Oedd e'n gallu dod bant o'r ca. Wel, oedd e'n agos ar y pryd yn i'n meddwl, er oedd y Georgia jyst i dod nôl, so falle, mae pwynt arall yna o fel, os ni'n cymryd Faletau off, falle mae mwy o problem dyn ni, ond Os chi'n methu curo Georgia heb Faletau. Fi'n gallu gweld be mae pwynt y pobl sydd yn dweud, "O, dylen ni wedi cymryd Faletau off," ond, wel, ni colli nhw blwyddyn diwetha, so ni jyst mae'n cymryd y buddugoliaeth a symud ymlaen. Wrth gwrs, mae fe'n anffodus i golli Faletau. Ni ddim siŵr beth sy'n digwydd Anscombe eto, ond os mae fe'n allan am y gyfres, mae fe'n anffodus hefyd. Ond, yeah. Maen nhw'n gweud bydd Anscombe yn iawn, ond sa'n siŵr os fi'n gwbl credu nhw. Mae rhyw fath o siop caeedig dyn nhw ar y foment, lle maen nhw'n gweud, "O, mae popeth yn iawn, mae popeth yn iawn, mae popeth yn iawn, a mae pawb yn ffit sydd gael." Sa'n siŵr os mae hynny'n wir neu na. Mae Liam, wrth gwrs, ath e bant o'r crutches ar ddiwedd y gêm, ond Oedd Gatland eitha rhoi pwyslais yn syth ar ôl taw precaution oedd hwnna, precautionary measure fel maen nhw'n gweud yn Saesneg. Um, o feddwl hynny, a enwedig y rheng ôl, sawl newidiad bydde ti'n neud? Wrth gwrs, ti'n mynd i sôn am falle Adam Beard yn dod nôl yn yr ail reng, Ryan Elias nôl yn bachwr, Bigger nôl fel maswr a Gareth Davies mewn mewnwr. Ond be yw, be yw sefyllfa ti, pwy bydde ti'n dewis yn y rheng ôl yna, falle y cwestiwn? Fi ddim yn siŵr hefyd, nath Reffel wneud gêm really dda ar y penwythnos. Do. A ni'n meddwl wedi chwarae really dda. Ond fi'n credu mae Jack yn mynd i dod nôl mewn fel saith. Ond fi ddim yn siŵr os maen nhw'n mynd i chwarae Reffel dyfe. Yn fy marn i, byddai cael Reffel ar y fainc a wedyn fe dod mlaen 25-20 munud ar ôl a felly just, just mynd mewn at pob breakdown a, a trio ennill popeth. A wedyn, oh, fi ddim yn siŵr dy chwech. Fi ddim yn siŵr dy Christ Tunes eto. Er mae wedi cael cwpl o gapiau, mae fe, mae fe chwarae dy Exeter. Fi ddim yn siŵr os bydde fe'n cael ei taflu mewn fel chwech yn quarters Cwpan y Byd. A wedyn mae'r un pwynt â Lydiate wedyn. Ydy Lydiate gallu falle chwarae yr 80? Fi ddim yn siŵr. So os byddai'n pigo rengol, falle Wainwright sy'n symud o 6 i 8, wedyn Jack Morgan fel 7, a wedyn just mae'n dweud Twinser fel 6, a wedyn mae Reffel ar y fainc. Ie, yeah, fi'n eitha tebyg. Fi'n credu os ni'n wario Japan, byddwn ni'n wario 2-7. Byddwn ni wedi wario Reffel a Jack Morgan. Maint Ariannin, fel fi wedi sôn, hwnna sy'n rhoi pryder i fi. Byddwn ni'n dewis Dan Lydiate am y reswm hynny. Um, Lydiate yw, mae hwn yn gêm i Lydiate, mae fe'n ma fe siwto fe. Chwaraewyr mawr sy'n mynd i rhedeg yn syth ato fe, mae fe jyst mynd i llorio. Hwnna yw gêm Lydiate, mae fe'n gweithio i Lydiate pob tro, dyna pam mae fe fan hyn, a os mae Lydiate ddim yn dechrau'r gêm ma, pam fynd â fe o gwbl? Yw fy marn i, os fi'n onest. Um, a wedyn, ie, yeah, fel ti'n gweud, Wainwright i 8. Wrth gwrs, yr opsiwn arall sydd yn nhw yw symud Jack i 6, neu symud Jack i 8, neu falle hyd yn oed o'r y Basham mewn fel 8. Ond byddwn ni'n synnu os maen nhw'n gwneud Basham i 8 oherwydd mae fe bod gymaint o impact player fel pe bai i Gymru mor belled a chwarae mor dda wrth i ar y fainc. Um, falle bod nhw'n da temptation i fynd am 6-2 ar y fainc, ond bydd hwnna, yn enwedig os mae anaf da, um, da yn sgyn, falle bydd nhw'n mynd am 6-2, ond byddwn ni'n synio ar hynny, fi'n credu. Um, ond bydd hwnna'n temptation falle ar gyfer nhw. Um, yr unig gwestiwn arall yw falle Rio Dyer neu Josh Adams, o feddwl pa mor dda nath Rio Dyer ware, ond well, fi'n credu ni'n ni, ni, ni mynd i cytuno da hwn yn gweud Josh Adams i ni. Ie, yeah, fi'n fi hoff iawn o Dyer, fi'n credu mae fe chwaraewyr dda, ond um, ond ie, yeah, ni ffili, ni ffili roi, um, ddim, ddim roi lle i Josh Adams yn, yn personol, herwydd mae fe, mae fe jyst mor dda, mae fe wedi cael tournament dda. Um, falle mae wedi cael gêm i orffwys nawr, er bod e ddim wedi chwarae yn erbyn Georgia. Ond, um, ond ie, yeah, Adams nôl mewn ar yr asgell dy, dy Zamet. Pwy byddai cefnwr ti os mae Liam mas? Ww, yna cwestiwn dda. Um, yeah. Herwydd, mae, mae, small, mae Adams di chwarae yna, mae, mae Rhys Zamet di chwarae yna. Oedden ni'n mynd nôl at halfpenny i jyst fod yn sicr dy'r um, peli uwch, felly mae, mae o, mae o contest na, dy bigger a halfpenny, just cico pelau i fyny a un arall yn, yn chaso a, a cyf, cymryd y pel. So, yeah, fi'n... Just yeah. halfpenny, just. Ie, yeah, o'n i'n mynd i weid Josh Adams neu Lewis Samet, ond nawr fi'n meddwl amdano fe. Pam? Pam yn erbyn Ariannin, ni'n gwybod siw maen nhw'n mynd i ware. Ni'n mynd i ware rhyw gêm bach tebyg, os ni'n onest. Mae nhw, ma fe'n mynd i fod yn um, arm wrestle fel maen nhw'n gwneud Saesneg, so mae'n gêm ar gyfer halfpenny os mae fe'n byd i ware. Um, yeah, mae hwnna'n sôn am bopeth fi'n credu allan ni sôn am o ran Cymru. Os unrhyw beth arall ti'n moyn sôn amdano yn gyffredinol o gwpl y byd, falle... O, wel, ti moyn gweud pwy ti'n mynd i, pwy sy'n mynd i ennill y chwarteri eraill? O, oh, go on. Ie, yeah, mae amser i wneud cwpl o amcymniadau. Um, Fi ddim yn siŵr 'da Cymru nawr, oherwydd oh, mae'r ma Ariannin di falle troi lan tyfu bach, so just Cymru. Wedyn mae'r ail cwarteri yn mynd i fod yn dda. Ffrainc yn erbyn De Africa. Yeah. Os, fel ni wedi dweud falle ar pod hyn neu pod arall, fi'n credu mae hwnna'r ffeinal yn, yn personol. Fi ddim siŵr os mae tîm oedd eraill gallu bydd i un o'n nhw. So, wff, os mae Dupont back, a mae fe, a mae fe gallu chwarae'n dda. Ond oeddi'r pac, wel, mae pac, mae pac, mae pac Ffrainc yn dda ddo. So, mae ddim, mae ddim llawer o... Mae ddim llawer o mantes dy De Africa i gymharu os nhw'n chwarae tîm arall fel falle smo, Zeland Newydd, falle ddim da pac gryf, gryf iawn. Ond mae, ma Ffrainc da rhywbeth na. So falle Ffrainc gan rhyw sgôr. Fi, fi credu maen nhw'n mynd i ennill gan dri. Fi credu maen nhw'n mynd i fod yn gêm gyffroes, llawer o cico, a mae'n mynd i fod yn, yn gêm tyn iawn, a mae'n mynd i fod yn brilliant fi'n meddwl. So, yeah, fi credu mae Ffrainc just mynd i squeeze out the back door into the semi-finals. Yeah, nes, nes i weid Ffrainc cyn y tournament, a wedyn nes i weld Ffrainc yn cael ei anafiadau, a wedyn nes i weid De Africa. Ond ti'n gywir da'r, dar blaenwyr na, mae bai nôl, mae, mae Fac yn waran dda, mae Tonio, mae fe'n cystal â unrhyw drop pen tin o gwmpas byd, a fi'n meddwl y byd o Malherbe fi'n credu fod yn anhygoel. Mae'r ail reng na da Flamo a Woki, maen nhw'n dda, er bach yn llai falle da na ail reng De Africa, da Etzebeth. A wedyn mae rheng ôl mawr dyn nhw fyd yn, yn Ffrainc, Olivon, Audrey, Cro neu Gelange, beth bynnag maen nhw'n dewis. Mae hwn yn mynd i fod yn ddiddorol. Y peth i fi, mae fe'n dibynnu pa mor ffit yw Dupont. Os mae Dupont yn ffit, gallen nhw ennill, ond sa'n gweld nhw'n ennill heb ddo fe. Sa'n gweld nhw ennill y gêm na os taw Lucu yw'r mewnwr, a mae Lucu'n chwaraeo'n dda, sa'n sa gweud unrhyw beth am hynny, ond mae Dupont jyst ar lefel ei hun ar, o, o gwmpas y byd. Bydd De Africa di dod â rhyw fath o gynllun i rwystro Dupont, a gawn ni weld os mae hwnna'n llwyddo, os mae, os mae angen rhoi arno, arian arno fe. Gan fod ti wedi gweud Ffrainc, fi'n mynd i gweud De Africa. Just. Oh. Pedair pwynt, yndi. Dyna, dyna, dyna'r prediction efe. Iawn. Pwy yw'r un nesaf efe? Lloegr sy'n nesaf efe? Ne, Lloegr Fiji. Fi'n gweud Fiji. Fi'n gweud e nawr. Fi ddim siŵr nawr, herwydd mae Lloegr yn mynd i mynd nôl at y gêm cic-on na. Fel mae Ford, fel, fi'n fi siŵr mae Ford mynd i chwarae fel, fel maswr. Os mae, os mae fe ddim yn chwarae Ford fel maswr, fi'n credu mae Borthwick wedi colli ei pen. Ond, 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 ond ma, fel ni wedi gweld yn haf, mae Fiji gallu bydd i nhw. Ni, ni wedi gweld yn haf, oedd Fiji wedi ennill yn Twickenham. Ond, ie, yeah, mae'n ma mynd i fod yn, fi'n credu mae'n mynd i fod yn really agos. Mae pobl yn dweud, oh, fi Fiji fine. Ond, ie, yeah, fi'n credu mae Lloegr yn mynd i roi gêm dda i nhw. Mae fe ddim, mae, mae, mae fe ddim mynd i fod fel ni wedi gweld yn y haf. Ond falle wnaeth Fiji dal ati just. Fi'n credu mae'n fod yn agos iawn. Falle pwynt neu ddwy. Ond fi'n credu, fel ni wedi gweld yn erbyn Australia, nhw'n gallu cico a ennill heb wneud y rugby fancy na ni gyd yn, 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 yn gwybod amdano Fiji. So mae'n gallu ennill mewn ffordd arall hefyd. So fi'n credu yna bydd i fod y gwahaniaeth just. Ond fi'n credu mae Lloegr yn mynd i roi gêm agos iawn i nhw. Ie, yeah, mae cwpl o ddewisiadau da Lloegr i wneud, ond da Fiji hefyd fi'n credu. Maswr, Teti Telen a Botitu. Fi'n meddwl Botitu oedd yn edrych fel canolwr yn wario deg yn erbyn Portugal, ond mae Teti Tela heb, wel, mae fe heb lenwi sgidiau mwnt mor belled a mae hwnna wedi bod yn broblem fawr i nhw, a os ti'n edrych nôl pa mor bwysig oedd Mwnt yn erbyn Lloegr yn, yn Twickenham, oedd e'n anhygoel y dydd na. Hefyd mewnwr, ydyn nhw'n aros dy Lamani, neu ydyn nhw'n mynd â opsiwn cico well, a falle bod nhw'n mynd am opsiwn o cico well, fi'n credu. Ond hefyd, yr un mawr i nhw yw ydy Naeth Lefu yn ffit, oherwydd ath e bant anaf, a fi'n poeni bydd e falle ddim yn holliach erbyn y chwarteri, a mae fe'n chwaraewr holl bwysig yn nhw fel captain wrth gwrs, ond yn ymosodol mae fe'n rhan holl bwysig yn enwedig o feddwl bod Radrada ddim yn y, ddim yn y tîm bellach. Um, a, wel, mae fe ddim yn helpu ei hun, naeth y lefw, trwy ei gaff yn yr press conference lle mae'n rhegi at un o'i, un o'r journalists, ond um, dyna, wnawn ni symud i ffwrdd o hwnna falle cyn i ni, ni weud be mae nath o weud, ond i fi, Fiji sy'n mynd i ennill, mae dyn nhw rheng ôl, i, rheng flan i gystadlu, mae dyn nhw rheng ôl i gystadlu hefyd, a Botti, mae fe'n mynd i cael popeth ar y llawr, a sa'n credu bod digon o arfed y Lloegr i frifo Fiji fel mae Fiji mynd i frifo Lloegr. A wedyn, ie, yeah, gêm ola wedyn, pob lwc. Ie, yeah, fi'n credu bydd Trydan yn um, dod ato fi os fi'n dweud Zeland Newydd i ennill, ond um, fi'n credu mae Iwerddon mynd i wneud y job, fi'n credu mynd i ennill. A, yes, fi ddim siŵr, mae, mae Zeland Newydd wedi dod yn well trwy gydol y cwbl o fynyddoedd diwetha, ond fi just, fi just meddwl, all right, mae cwbl o cwestiynau dy ffitrwydd cwpl o chwaraewyr uh, Iwerddon fel James Ryan, ond fi credu mae dim ond fe nawr sydd sydd dy, dy, dy mark question dy. Ond, um, ond ie, yeah, fi credu mae Iwerddon just mynd i, mynd i ennill. Fi credu mae mynd i bod mwy o gap rhwng y twy ddîm i gymaru ar cwarteri eraill. Ond fi ddal credu mae'n mynd i fod yn agos. Herwydd bydd New Zealand Newydd angen profi pwynt ar ôl y, y haf diwetha pryd nhw wedi colli Iwerddon mewn uh, ar ei cartre ei hun. So, falle bydd Zealand Newydd, falle, ond fi'n mynd i dweud Iwerddon. Ie, yeah, fi, fi moyn dweud Zealand Newydd, oherwydd bydd yn ddoniol. Um, ond per mlynedd yn ôl wrth gwrs, nath Zealand Newydd rhoi crasfa i, i, i Iwerddon. A y timoedd wedi mynd yn gwbl wahanol ers ni. Mae Zeland Newydd, mae rheng ôl Zeland Newydd yn okay nawr, ond fi dal yn meddwl bod Sam Cane ddim digon da, os fi'n onest, fel captain neu fel i fod yn y 23, os fi'n gwbl onest. A fyd mae chwaraewyr eraill Zeland Newydd, fi'n credu mae rhaid i Damien McKenzie ddechrau. Mae rhaid iddo fe ddechrau fel gefnwr, neu chwarae Will Jordan fel cefnwr a Leicester Fainga'anuku ar yr asgell oherwydd maen nhw ddim yn mynd i frifo Iwerddon gyda gêm cico Beauden Barrett, sa'n credu. Dyna, dyna fy marn i. Um, a uh, ti'n ti, ti weud nawr bod, o'n i ddim yn gwybod os bod y um, James Lowe neu Mack Hansen yn ffit, ond maen nhw efe. Maen nhw'n holliach a disgwyl i ware. Mae cwpl yn dweud fod falle maen nhw'n fine. So, mae fe ddim, mae fe ddim wedi cael ei... No, it's not been confirmed, ond um, mae, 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 pob, mae cwpl o pobl yn dweud ond maen nhw'n mynd i fod yn fine. Oce, okay, ia, yeah, wel, yn yr achos yna wedyn, mae, mae game cico Iwerddon yn mynd i fod yn wych ta James Lowe. Os mae James Lowe mas, mae fe'n mae fe cwestiwn gwahanol, cos oherwydd mae, mae, mae trwy'r chwithau mor fawr a mor um, wel, mae'r allu fe gael 50-22 da pob cic bron o fod yn dos, a, a mae hwnna'n gallu brifo Iwerddon. I fi, ie, yeah, Damien McKenzie fel cefnwr, mae rhaid nhw ddewis i gael unrhyw gobeith, ond y ffordd mae Iwerddon yn ware, fi'n ffindo fe'n anodd i weld shwt maen nhw ddim yn cyrraedd y ffeinal na. Um, yn, a, to, i wynebu Cymru yn yr, yr, yr rhwng gynderfynol hefyd. Ond ie, uh, yeah, da Aki yn ware mor dda ma fe, maen nhw, mae arfer dros y cad nhw hefyd, da bois fel Keenan yn anhygoel, mae Ringrose yn ware yn well na fi'n credu fe erioed i ware, uh, weld e'n ware, a ie, yeah, wedyn ti'n ychwanegu bois fel Doris, Tadhg Beirne, Furlong, Porter, Dan Sheehan, mae ma tîm na yn stacked a byd nhw'n anodd iawn i rwystro. Felly, ie, yeah, so ni, ni'n mynd i weud Cymru, Iwerddon, a, wel, mae un, un di mynd am Ffrainc, un di mynd am De Affrica a Fiji yn y gemau gynderfynol, felly gewn ni, gewn ni weld pa mor gywir ydyn ni. Um, diolch Iestyn, mae'n brwydro trwyddo gyda dy lais. A the bron unwaith, nes i glywed ti, oedd e yeah. bron di fynd. Just, mae ma drwy'r angen bach o uh, refill nawr, so um, yeah, falle, falle mae fe'n amser i roi uh, chwifon yn ola, just uh, roi fy hun am mute ar y, am y noson fi'n meddwl. Ie, yeah, wel i achub ti ar y diwedd, ti moyn fi i wneud y... Hwyl fawr a diolch yn fawr iawn i bawb am rando. Fel fel wnaethon ni weud wythnos diwetha, gallwch chi gallu chi rando ar Spotify, ar fi'n credu falle YouTube yn y dyfodol, mae hwnna'n gobeithiol iawn, a wrth gwrs ar y cyfryngau cymdeithasol. Diolch yn fawr iawn am rando i fi, Carwyn Harris a Iestyn Thomas, a diolch am rando am y rap podlediad Cymraeg. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. Sports Social Podcast Network.